dengem Hör, dat sech iwwer däi Gesiicht beweegt, sou wéi deng héchste Fieder iwwer d'Säite vun dengem Tafele geet, an de Moschusdoft vu verbuerge Bedäitungen iwwer d'Räich vun denger Schëpfung verbreet. Erhief mech denger Sache soll ze déngen, dass ech net zeréckfalen an net vun den Uspillunge vun deene gehënnert ginn, déi deng Zeechen a Fro stellen a sech vun dengem Ubléck ewechdréien. Du gesäis mech, o mäi Gott, un dengem Numm festhalen, dem Hellegsten, dem Strangsten, dem Mächtegsten, dem Gréissten, dem Héchsten, dem Herrlechsten, a mech um Som vun dengem Kleed klameren, un deem sech jiddereen an dëser an an der nächster Welt festhält. Ech bieden dech, o mäi Gott, bei dengem Numm, deen s du zum Kinnek vun dengem gemaach hues, an duerch deen all déi verzaubert sinn, déi am Himmel an op der Äerd sinn, maach mech fäeg, d'Sonn vun denger Schéinheet ze kucken, a verschürch mech mam Wäi vun denger Ried. Du gesäis mech, o mäi Gott, un dengem Numm festhalen, dem Hellegsten, dem Strangsten, dem Mächtegsten, dem Gréissten, dem Héchsten, dem Herrlechsten, a mech um Som vun dengem Kleed klameren, un deem sech jiddereen an an dëser an an der nächster Welt festhält. Ech bieden dech, o mäi Gott, beim Kinnekszelt vun denger Majestéit, op den héchste Spëtzen a beim Baldachin vun denger Offenbarung, op den héchsten Héichten, hëllef mir mat denger Gnod dat ze maachen, wat däi Wëlle begiert an deng Absicht offenbart. Du gesäis mech, o mäi Gott, un dengem Numm festhalen, dem Hellegsten, dem Strangsten, dem Mächtegsten, dem Gréissten, dem Héchsten, dem Herrlechsten, a mech um.